Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Sikpar ni 29 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang khuapi kahdohnak ah CDF Thantlang ralkap pahnih an nunnak a liam. CDF Hakha nih rung operation kahdohnak a thawk. Mizapi nih ṭhutdir ralrin ding zong thawng an thanh. Mataya peng sac sakhan pakhat cu Mandalay PDF le TNLA ṭangṭi phu nih an lak. 15 an thi. India ram ah ṭek le rial tlaknak in minung 24 renglo an thi cang timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thantlang khuapi kahdohnak ah CDF Thantlang ralkap pahnih an nunnak a liam. Chin ramkulh Thantlang khuapi pawngkam kahdohnak ah CDF Thantlang ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. November 27 zing ah Thantlang khuapi pawng ah sac ralhrang le CDF Thantlang karlak ah kahdohnak a chuak i CDF Thantlang in Salai Ceu Luai le Salai Zong Hmung hna nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Nunnak liammi hna hi mino an si i an pahnih in mi hawikomh nuamhter a thiammi an si. Anmah pahnih pawng kan um ahcun kan ni peng hna. Cu pinah kahdohnak lei zongah kan i bochanmi hna an si. Cu hlan ah nunnak a petu hna bantukin sac ralhrang uknak in kan luat khawhnak ding caah tiin ram le miphun caah an nunnak an pek tiah CDF Thantlang ralkap pakhat nih Zalen ah a chim. CDF Hakha nih rung operation kahdohnak a thawk. Mizapi nih ṭhutdir ralrin ding zong thawng an thanh. Chaklei hriamtlai unau thum hna simi Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA, Ta'ang National Liberation Army TNLA le Arakan Army AA nih 2023 October 27 in an thawkmi Operation 1027 thapeknak caah le khuapi lak kahdohnak caah tiin rung operation hmaikhat cu 2023 November 26 in Hakha khuapi chungah kahdohnak hram kan thawk tiah Chinland Defense Force Hakha nih cathanh an chuah. Cu pinah Operation 1027 thlakhat tlinnak ah rampi huap in kahdohnak hmual kan kaiter lai timi cathanh ah kan i tel langhternak caah 2023 November 27 ah Hakha khuapi chungah kahdohnak pehzulh in kan tuah tiah an langhter. Nihnih chung kahdohnak ah ralhrang pasarihnak tlawm lo an thih pinah pariat hrawng hliampumi an si. Kahdohnak ah teinak kan hmuh nakhnga mizapi nih na kan ṭanpinak lai le pehzulh in kahdohnak a um lai caah mizapi zong ralrin tein ṭhutdir i zuam cio ding in thawng kan in thanh hna tiah CDF Hakha nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Lailenpi khua sakhan lak kahdohnak ah a zaammi sac 31 cu India ram chungah an i dor. Chin ramkulh Matupi peng Lailenpi khuapi um ralhrang sakhan cu Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih sakhan lak kahdohnak an tuah i nithum hnu ah an lak khawh. Sakhan lak kahdohnak ah a zaammi sac ralhrang chungtel 31 cu India ram chungah an i dor hna tiah theih a si. Lailenpi khuapi um ralhrang sakhan in a zaammi sac ralhrang captain pakhat tal in 31 cu November 28 zing suimilam 7 ah Mizoram ramkulh Laki Assam ralkap sin ah an phan tiah theih a si. Phone in an i chawn hna lai tiah kan zumh. Mah khua in Assam ralkap nih hin an sakhan geih ah ṭuanvo an lak tawn nain Lailenpi khua ralhrang pawl cu Assam ralkap nih Matupi peng Paya khua tiang an don hna tiin kan theih tiah Laki mi pakhat nih Zalen ah a chim. Sac ralhrang 31 cu hriamnam tling he an zaam hna i ramri hngak Assam ralkap sakhan ah an umter chung hna tiah theih a si. Kale Taingen lampi cu caan karlak chung an kham. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Kale Taingen lampi cu November 26 in caan karlak chung phihkhar a si tiah CDF CDM Siyin nih cathanh an chuah. Atu bantuk in Kale Taingen lampi cu caan karlak chung kan phihkar ko nain. A herh tukmi damlonak le thihlohnak a um sual ahcun kan sinah theihternak na kan tuah khawh tiah CDF CDMC nih an langhter. Kale Taingen lampi cu Kalaymyo in Chin ramkulh Tidim Rikhuadar khuapi le Falam Hakha khuapi kalnak lampi a si tiah kan theih. Mataya peng sac sakhan pakhat cu Mandalay PDF le TNLA ṭangṭi phu hna nih an lak. 15 an thi. Mandalay ramṭhen Mataya peng sac ralhrang sakhan pakhat cu mipi ralkap Mandalay PDF le TNLA phufonh nih an kah i an lak tiah theih a si. November 27 zing suimilam 8 tluk ah Mataya peng sac ralhrang sakhan pakhat cu mipi ralkap Mandalay PDF le TNLA ṭangṭi phufonh nih luhhnawh in an kah i zing suimilam pahra le cheu tluk ah sakhan an lak khawh tiah theih a si. Sakhan lak kahdohnak ah sac ralhrang 15 an thi, pali an tlaih hna. Meithal zun 13 le ralthuam dangdang tampi an lak tiah theihchih a si. Sac ralhrang jet fighter hriamngan kahnak in Taungu peng ah tualchungmi paruk hliam an tuar. Shan ramkulh chaklei Muse peng Athat Tungkhan khuapawng Namatu cazuatnak dum sac ralhrang nih cunglei jet fighter hmang in hriamngan an kah caah tualchungmi pathum hliam an tuar tiah tualchungmi hna nih Yangon Khatit media ah an chim. November 27 zanlei sang khan Muse peng Athat Tungkhan khuapawng ah a ummi Namatu cazuatnak dum cu sac ralhrang nih cunglei hriamngan hmang in bomb an thlak hnawh caah tualchungmi pathum hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk hriam in November 27 zanlei suimilam pathum le cheu tluk ah Pagu ramṭhen Taungu khuapi pawng Nagamoh khua le Copazat khua cu sac ralhrang nih jet fighter hmang in hriamngan an thlak hnawh hna caah tualchungmi pathum hliam an tuar. Khuasaknak inn a rawk tiah theih a si. Gangaw peng Kangkhua palik sakhan um ralhrang nih an sakhan an chuahtak. Magway ramṭhen Gangaw peng Kangkhua um palik sakhan in ralhrang chungtel hna nih November 27 zing ah an sakhan an chuahtak tiah theih a si. Gangaw in a rak kaimi sac ralhrang nih Kangkhua palik sakhan um ralhrang chungtel hna cu an rak lak hna i an kalpi hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Kangkhua palik sakhan ah thazaang 30 hrawng an um i sac ralhrang chungtel hna cu Gangaw khuapi hrambun Khalaya 50 nih an rak lak hna i an kalpi hna. Mah ralhrang pawl nih November 26 lio i Kangkhua palik sakhan an rak panh lio ah phungki cheukhat le ralhrialmi pakul hrawng an tlaih hna i ralphaw ah an hman hna tiah a chim chap. Kangkhua um palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu hna nih 2023 March ni 31 ah sakhan la kahdohnak an rak tuah i cu kahdohnak ah sac ralhrang chungtel 40 leng an thih pinah palik sakhan cu zatuak 70 tluk mei in an khangh khawh caah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak i helicopter in thazaang a chap tiah tualchung hriamtlai phu hna nih thawng an rak thanh. Kangkhua ah umhmun khuarmi ralhrang pawl nih tualchungmi hna tinchih in hriamngan duhpaoh in an kah lengmang ruangah tualchungmi hna nih khua chuahtak in ral an hrial hna tiah tualchungmi pa pakhat nih a chim. Kanmah le kan inn cio ah tlun kan duh tuk cang. Khua kan chuahtaknak hi thlali leng a si cang tiah a chim chap. SSPP SSA nih online game in tangka a hlengtu minung 116 an tlaih hna. Taluk rammi 88 an i tel. Chin ramkulh chaklei Nangkhan peng Chin State Army SSPP SSA nih an humhaknak hmunram chungah online game in tangka a hlengtu hna minung 116 cu November 23 ah an tlaih hna tiah SSPP SSA nih phungning tein thawng an thanh. Tlaihkhih a tongmi hna cu Tuluk rammi minung 88 le Myanmar rammi minung 28 hna an si i desktop computer 145, phone 28, Tuluk tangka 19,150 le Land Cruiser motor pakhat zong kan lak chih tiah SSPP SSA nih an langhter. Tlaihkhihmi hna lakah Tuluk rammi minung 88 hna cu November 23 ah Tuluk ram cozah sinah kan kuat hna i Myanmar rammi 28 cu SSPP SSA nih phungning tein dantatnak kan tuah hna lai tiah an langhter. SSPP SSA phu nih kan humhaknak hmunram chungah phungning lo online game rianṭuannak cu fakpi in kan doh. Atu bantuk in a tuahmi nan um sual ahcun miphun le biaknak dang loin fakpi in dantat na si lai tiah SSPP SSA nih an langhter chih. Mizoram ah N Hnemsanga nih a nupi B Chingpui namte in a sawh i a thah. November 27 zanlei suimilam 6 tluk ah B Chingpui cu a pasal N Hnemsanga nih namte in thilak in a sawh tiah theih a si. Biaelnak an ngeih lio ah a pasal N Hnemsanga nih a nupi B Chingpui tatpi i vok rawl chum liomi cu a vorhlei hnakpar ah namte in a sawh i zeihmanh chim manh loin a nunnak a liam colh tiah theih a si. An pahnih karlak biaelnak a chuah lio hin B Chingpui i a unaunu fapa Rinthanga le a hawipa zong innchung room ah an um ve ko nain bia an i elnak a ruang bik an thei kho lo. An Hnemsanga hi a nupi namte a sawh hnu tlawmpal in leng ah a chuak i namte cu a hlonh colh. A nupi a thahnak namte zong hmuh a si cang. A pasal zong an inn pawng taxi hlang in Saiha Police Station ah aa pe tiah theih a si. India ram ah ṭek le rial tlaknak in minung 24 renglo an thi cang. India ram chung ruahsur rial le ṭek tlaknak a chuakmi ah minung 24 nak tlawm lo an nunnak a liam cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Atu bantuk ruahsur rial le ṭek tlaknak in India ram thlanglei Gujarat ah khuasaknak inn tampi a rawk pinah innzuat saṭil arva zong tampi an thi tiah theih a si. Nunnak liammi 24 lakah minung 18 hi ṭektlaknak ruangah a si i midang paruk hi ruahsur le rialtlaknak ruangah a si. India thlanglei hmunram hna cu ruahsur le rialtlak aa pe khomi a si rih tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. November 27 suimilam 24 chungah India ram thlanglei Gujarat hmunhma ahhin pe nga tluk ruahti a tla tiah cozah nih a langhter. Mifim thiamsang hna nih hi kong he pehtlai in an chim ning cun Gujarat ah khua caan pathum aa ton ruangah a si tiah an chim. India minister nih nunnak liammi hna kong he pehtlai in a ngaihchiatnak bia chim in harsatnak tongmi hna chanchuahnak rianṭuan a si tiah a chim chap. India ram tilian ruahsur khuacaan ruangah kum fatin mi thong tampi an nunnak a liam tawn. Nigeria chaklei ram ah misual hriamtlai phu nih tualchung mipi 100 an tlaih hna. Nigeria Zamfara ramchung khuate cheukhat hna cu misual hriamtlai phu nih cycle he luhhnawh in tangka an hal hna i an pek khawh lo ruangah tualchungmi 100 renglo an tlaih hna tiah mithmutu hna nih an chim. Tualchung mipi tangka pek ding an i kholh cuahmah lioah misual hriamtlai phu hna cu ruahlopi in an rak lut i tualchung mipi nu le ngakchia 100 renglo an tlaih hna tiah theih a si. Misual hriamtlai phu cawlcanghnak in tualchung mi pakhat nunnak a liam. Nigeria chaklei ram hmunhma hna cu misual hriamtlai phu nih luhhnawh in mipi tlaihkhihnak a zual chinchin, venhimnak zong a derthawm ngai tiah an langhter. Misual hriamtlai phu nih khuate hmun dangdang ah fimcawnnak sianginn le khualtlawngmi hna minung cu an fir tawn hna i tangka dollar million in tlanh dingah an chungle an hal tawn hna tiah theih a si. Elon Musk nih Israel theihter loin Gaza Starlink a hmanter lai lo. US billionaire Elon Musk nih Israel miphun Gaza Hamas misual hriamtlai phu nih October ni 7 i an kahmi hna le an tuarnak cu mithmuh in a theih hnu ah Elon Musk nih Israel Ministry of Communication ṭuanvo ngeitu hna he remnak ser in Free Starlink Internet cu Gaza Ministry hna he tonbiaruahnak ngeih hnu lawngah manter an si lai tiah a chim. Starlink hi Israel Ministry of Communication hnatlakpinak lawng in Gaza ah nunter a si te lai tiah a chim. Hi kong he pehtlai in Minister of Communication Shlomo Karhi nih a lunglawmhnak kong a chimmi cu Israel nih Hamas ISIS a kahdoh cuahmah lio ahhin theihthiamnak ngeih a herh. Cu bantuk ṭhiam in vawlei ṭha deuh sualnak chungin kan luat khawhnak ding le cu dohdalnak ngeih lo duhtu dihlak ca zongah a biapi. Israel na um chung cun kan tefa ca tiangin a herhmi a si, tiah an chim. Israel le Hamas karlak kahdohnak nili chung daihtermi cu nihnih chap ṭhan a si. Hamas nih Israel minung ralphaw ah a sermi hna ngakchia telchih in 11 a chuah zalen cang hna i Israel zong nih Palestinian 33, ngakchia 30 le nu pathum a chuah cang hna tiah theih a si. Ram pahnih karlak nili chung kaphnih karlak kahdohnak daihtermi cu a caan a tlin hlan ah nihnih chap ṭhan ding in remnak an ser ṭhan tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. November 27 ah thilphurhnak mawṭaw tampi, damlo zohkhenhnak sii-ai le tin-ei phurtu mawṭaw cu Gaza hmunram ah a lut tiah theih a si. Gaza ralphaw an chuah zalenmi hna hi khoika lei an panh lai ti theih a si lo nain Gaza thlanglei hmunhimnak ah kal ding in nawlpek an si tiah an langhter. Kahdohnak nihnih chung daihter ding in chap ṭhan a simi konglam ah Britain i Israel palai rianṭuan ṭhing Mark Regev nih a chimmi cu mipi nih caan saupi chung kahdohnak hi daihter siseh ti hi kan duhmi le kan hngahmi a si tiah a chim.